Enw fi yw Tom Harris, dwi'n ffarmo yn Ffosyficer, Abercych, Gogledd Sir Benfro, gyda'n teulu, i ni'n organic, i ni wedi bod yn organic am 20 mlynedd, a yn y Gwanwyn dechrau ni ar prosiect Omega-3 yn edrych i gweld a'i confirmo awydd mwy o Omega-3 fatty acids yn llaeth organic a llaeth sydd wedi gael ei wneud mas o fforfa. Dechrau ni cwmni Daioni 10 mlynedd yn ôl mewn ffordd o arallforio a gwerthu llaeth yn hunain. Mae'n ni'n teimlo bod llaeth Cymru i gyd, naill ai organic neu llaeth wedi mynd mas o fforfa yn special, a mae farchnad i ni gwerthu hwnna. I ni'n teimlo da'r prosiect yma, mae fe'n rhywbeth sy'n rhoi mwy o cig ar asgwrn i confirmo bod llaeth Cymru yn special.